Gihamo kadongan jumpa mo sa di acara Palabok Roha di kanal YouTube YKB Marhata Batak Toba. Ia renungan sadarion dibuat do sian buku renungan wasiat do judul Manangihon Naikon Sitanihonon. Nama roja hamai sian hatani debata natar surat di buku ni Adung 2 ayat 10 tolu sahat tu ayat 10 pitu. Dohot pangodol hononna sian Adung 2 ayat 10 songono ma didok disi. Akka panurirangmu manurirakot tuho si pautoto doho lemes-lemes jaladang dipapatar hajahatommu manudati habuangammu nian ulpuhan si pautoto dohot haabolongon tahe disurirakon nasida tuho. Adong paduhan nama dok hata natikosi paek dok alai boido gabi ubati napamalupon hata natikos paek do tiki binigi alai boido gabi paingotoki tai dia kahasalaata balik sa hata gabus dohot lemes-lemes boido nian tabo begeo disipanayon alai boido mabuan tuhamagoan alai memang toropado halak lumuar rohana mabigi hata lemes-lemes maribakon hata nasitong na paet daina. Di buku Adung 2 ayat 10 tolu sahat tu 10 pituon jupa kita do ia akka panurirang di Israel hati hai lumuar rohana pasahat to nakahata gabus lemes-lemes natabo begion mabay kartait rohani bangsoy hape gabi so ditaddanasida dodosana dang dipasaha panurirangi picang-picang ni dewata taringo tu dosana sida dang dipasaha taka panurirangi barita na paubahor rohani bangsoy alay mula barita na tabubegeon ni bangsoy do dipasaha nasida dang dipasaha taka panurirangi lomoni rohani debata ima nagabi ubat lau pamalupon ngolo ni bangsoy ujung na gabi mago do bangsoy di bagasa dosana dang ditadana sida hajahaton na jaladang dipau barohana diadupan ni debata hurian itu hatta songo bangso ni debata ikorade do hita manangihon barita nasitong naikon si tangihonota tumpe si pata daktabu bigion di si pareon molo tarjalo hita barita nasitongi isi mahita di pauba jala ditopa di bata gabejol manatama diadupan ni debata nang diadupan niaka na humaliang amen. Songonima hata ni debata renungan di hita sadarion unang lupa kadongan like, subscribe, jala bagihot tuah kadongan alamarhiti na doho dohita mangurupi ulaon marbarita nauli rap dohot YKB Yayasan Komunikasi Bersama Mauliate Horas. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.